Hello guys, welcome back to my channel. Thank you so much for joining me. Thank you for being here. I really appreciate you. Do not forget to subscribe if it's the first time coming across this channel. Today we are reviewing a show Unganele. Yo, a bomb, a mumish of all mumishes. Uthemba last episode uthe yena ujola nabantu abathathu. Uthe uqala nguBridget wathi nguCindy, and then he said lo wesithathu he's not ready to reveal the third person yet. But today ke hayi umzisile ke umntu wakhe, umzise kuthi ephila lo mntu wakhe ajola naye. Ugama lakhe nguLerato Mabuja aka Royal Divine, and uyihi kanti uthemba kanti yi-bisexual or uthanda nje abantu, or ugila nje kwanto esendleleni yakhe. Ithini into yakhe? Uthi ke uRoyal Divine lona bane about 5 months noThemba bejona. Hayi bo Themba 5 months yonke. I mean asika-recover kaloku liyoba uthembelele nosister kaBridget. Ngoku uza nenye isigaqa sendaba asika-recover, and uthi yena ulele no-sister kaBridget about 2 to 3 times. Ayonto ayenze kayi-1 njeba usister kaBridget esithi hayi yaba i-once off. Kusezininzi into esafuneka ziphume apha. Ngoku sithi sisangaka-recover sisathuke nayileyo, nanko esothulele enye ibhombu uba yena hayi uyi-bisexual. Ngayithemba akazazi shem lo mfana, hayi akazazi ubukho ufunani, akazazi ukhangela ntoni. Usheba nje kwanto esendleleni yakhe, usheba makhwenkwe, usheba mantombi, usheba boskwiza. Yonke into esendleleni yakhe nje uyayigila. I just feel sorry for lo Bridget bethunana. Usoft lo mntana, u-down to earth. Yonke le into ayifila imfanelanga nje. Lo Themba lona kudala mani emfaka ezintweni, andiyazi uba kahle kahle yintoni le nto uba ngiba amxolele senza into ezinje. Uzawuphinde esova nalena kalo Royal Divine aphinde amxolele. Hayi ntombazana, Bridget hayi makakazichuze uBridget for once, akachuze yena. Nje bekuthiwa kowabuza uBridget kuthiwa makazale nje, azalele uThemba. Ngowuphi lo Themba amzalelayo? Lo ungazaziyo engena-direction nguye lo funeka amenzele umntana? Hayi Bridget sana, come on man, choose yourself. Choose yourself mntasekhaya for a change. This is not right. Ayikho ntle le into siyibonayo le. Lo Themba ungavuyela uba isithi uyogqibezela ilobola kowenu, ungavuyela uba isithi ufuna ukuthengela indlu. Zonke ezo zinto ungazivuyeli nje, zichuze wena. You will never be happy kulo mtshato. Umntu owenza izigaqa into ezinkulu awukangeni nongena emtshatweni usengaphandle, kodwa ukuzisela izigaqa ezingaka and wena uphila uxola oko. Kuza ukubonile uba wena uyakwazi uxola. Uzawuphila ezenza ngosowungaphakathi emtshatweni a-expect uba wena mawuphinde umxolele. Hayi and ke nalo Royal Divine usile, ufike nje ngokusa efika ugezela uBridget. I mean uBridget ebemenze ntoni yena angajongani nendoda le nguThemba aze kuyo? Hayi guys, ugeziswa futhi nayileyo yoba kuthiwa indlu kaBridget xa seyitshatile noThemba, indlu yabo bazawuhlala kuyo izokhethwa nguye. Ungena phi yena? Ufunani in the first place? Yiyo le nto egeza. Congrats ke kuTamara kwi-apartment yakhe entsha. Uthole indawo uTamara, uyazihlalela, uthathe abantwana bakhe from a situation esiyiva i-situation leyo ibingekho pleasant. Ubathathile ke wabakhupha kule situation leyo, uzawuhlala nabo ke from now on. Wow, congrats girl, intle le nto le. I love this for you. Usebenzile mntasekhaya, abantwana bakho xa bebengekho right benomama, umama wabo ephila, ubenzele iplani, ubakhuphe endaweni abangahlelanga kuyo kakuhle. Okay guys, let me drop this video here for today. Mandiyikhathe. Thank you so much for watching. Do not forget to engage, ncokoleni kwi-comments, and also do not forget to subscribe if you haven't subscribed yet. To all my subscribers, thank you so much guys, I appreciate you. Nibe nobusuku obuhle, ndinithanda nonke. Bye bye for now.